Chin Media Page a rak kan lengmi unau nu le pa vialte hna, hika zawn hin Chin Media Page nan kut kan in tlaih hna. Tu ah hika zawn ah hi tutan kan biaruahnak host tuan dingmi keimah cu Salai Van Neih Thang ka si. I nan theih cang bantukin kan vei zong poster zong kan rak tuah cang bantuk khan hika zawn ah kan pa le pahnih Dr. Thla le Dr. Hre Mang he biaruahnak ka kan rak ngei lai. I hramthawng a dong tiang rak kan telpi ding kan in sawm hna i hmasa bik ah hika zawn ah atu bantukin biaruah ṭi ding ah a kan co i Dr. Thla siseh Dr. Hre Mang siseh nan cung ah lunglawmhnak tam E atu ah kan biaruah ding hi thil dang tampi kha si lo. E atu Chin National Organization an tuahmi kong he pehtlai in khan biaruahnak kha kan ngei lai. E anmah zong kha hi bantuk nan kan telpi khawh caah le an rianṭuannak kong ah hi bantukin biaruah ṭinak caan ṭha pek caan kan i lawm tuk ve. Sisehlaw a hmasa bik ah Sia Hre kha cu tuan zong kha kan i tong cang i Chin Media Face he biaruah ṭinak zong kan rak ngei bal cang. Konglam te zong kha zeimaw cu kanmah Chin Media Face nong nih khan kan rak theih cang. I tuva an pahnih in hin mipi sin a chim hau lo le introduce tuah hau lo an si ko nain kanmah Chin Media Face nih khan kan caah a ṭhahnem fa na konglam te kha tawi tein a kan chim khawh cun kan i lawm tuk ko hnga. Thla aw bawi hrim ka si. Hi bantukin CNPace nih Chin miphun herh taktak mi CNO kong fa pathum ka nei. Pa pahnih nu pakhat an si. Indianapolis ah ka um. Ka lawm. Si, kan i lawm tuk. Selaw kan ruahnak atu kan i tinhmi cu kan vung kal colh ko hna le itindah hi hi CNO tin Chin National Organization mei zeitin in dah na derh i nan derh ning dan te kha hmasa bik ah nan ruahnak te zei bantuk ruahnak dah rak rak ra i hihi nan derh timi te kha hmasa bik ah khan nanmah chung pakhat khat ahodah chim lo timi kha nanmah tu nih vun i chim teu law. Ok, CNO kong he pehtlai in Vawlei cung hmanh Chin miphun kan si ah Kawlram mi tlangcung mi kan si ah hin tlangcung mi vialte nih hin unity hi an nei cio. An i sullam ve. Kanmah Chin miphun tu hi unity kan chambau ruangah hin nationalism ah hin behind kan si lengmang caah Thiang Thlarau nih bia chim ciammam i Vawlei cung khua ummi pastor he pastor lo he Thiang Thlarau nih bia chimmi cu Chin vialte hmunkhat te um ti za cang dakaw timi kha Palewa ram hmang in bia vun chim ciammam i cucaah cun tuifiang chim ahcun CNO Chin National Organization a thawktu le a chuahtertu hi Thiang Thlarau si timi kha chimsa ka duh. Cu Thiang Thlarau nih mah le ram cio ah a kan hman tikah khan atu cun a theih bantuk May thla ni 23 ah vawlei cungpi theih buin a vun dir cang i mah cun CNO a dirnak a dirnak a ruangpi cu Chin miphun hi miphun pakhat kan si ko na tein kan miphun hi thongkhat zakua sawmruk le kum nga aw thongkhat zakua sawmthli tiang cu Chin miphun ah hi unity um ko unity um ko. Sihmanhsehlaw 1970 a hnu lei ah le atu tiang ah hin unity hi a chambau tuk i Chin miphun nakin peng e tlang e Hnam fate biapi in chiah duh tikah khan Chin timi tu kha kaltak bantuk an si i a tenge simi thing thing selaw a tenge a tenge tu kha he tiah thazaang kan pek i a hram kha kan pek lo caah khan atu Pathian tha tuk ka ti bantuk khan vawlei cung Chin vialte lakah Thiang Thlarau rianṭuan nih Chin vialte hi hmunkhat te ah rian an ṭuan hau ko unity hau cang ko timi kha a chuah caah cun. Unity kan neih lawng ah hin kan thong lai. Kan i hlum lawng ah hin rian kan ṭuan khawh lai. Unity nih hin Chin miphun a tungme khawh lai caah unity hram in hi thil hi a chuahnak si ti kha chim ka duh i vawlei cung khuaza rak kan um. Kawlram zong ah khin kan nunphung, kan holh, kan ca zong khi duh paoh kan khawh lo caah khan ralkap Thasim nih khan thil vialte a rak hrawh dih ko na te khan vawlei cungah Chin kan Chin tampi kan ve cang caah Chin miphun pawcawmnak harsatnak, political harsatnak, cultural harsatnak vialte hi Chin unity um si ahcun a nung ṭhan ko lai timi hi kan ruah caah unity um lawng ah hin kan ṭhawng lai. Unity um lawng ah hin Chin miphun kan him lai ti ruangah CNO hi umnak si. Ka thak hi nih he va chap va chap seh. Si kan i lawm tuk Dr. Hre. Na mic kha vun ong ta law zaangfahnak in. Sia na mic aa that. Okay. Sorry. Tampi kan lungawi. Dr. Thlau nih a sim zo i atu fang i kan Chin history ah kan thuanthu atu vek um dah lo mi si. Leitlun pumpi ah kan ṭhekdarh ṭheh. Political party cu by nature an i cu zuam awk ding an si power ah government din ding in. Biaknak pakhat lawng kan ti le pawl dangdang kan um fawn tikah atu hi leitlun pumpi ah kan ṭhekdarh USA hmanh ah minung thong 70 kan um nain social ah cun biaknak ah kan ṭhen awk ṭheh tikah zapi tein pawlkomawknak pehtlaih awknak kha a lo thei loin kan thuanthu in a ṭul timi ruangah kanmah biaknak hruaitu lo in cu civil society community lawng in an tuah thei lo. Cumi tikah kan zaten kan zummi cu Pathian in tufang kan thuanthu a um dah lomi ah tuhlan kha um dah lomi tuhnu kha um dah lo dingmi si. Cumi fang ah in pawlkom si cio nak kan ṭul timi kha tui Dr. Tla sim zo vekin cumi ruahnak ruang kan zaten si cawk ṭul timi kha cumi ruah a dinnak bik si. Tampi ka lungawi. Siseh ka kan i lawm i nan vun chimmi. Tu cu biakhat biadang tete nan chimmi chung vun kan duh na cu atu ah thiangthlau rianṭuan ah ra nan te cun biaknak lei rianṭuanmi zong hi kan cawlcang hau hi unity kan neih nak ding caan nan te unity timi cu atu miphun national kanmah miphun unity i i naihniam deuhnak te mah kha a si nan chim duhnak kha a si ting ka zumh. E biaknak dang a daimi Chin miphun zong si ah chim minung nih kan zumhmi hi aa dang cio kho i biaknak dang a daimi a neimi Chin mi Khrihfa si lomi Chin mi zong hi ta hi hi nan timi unity hin aa pawlkomh kho ding an si ma? Chin kan si Chin te ka hman tikah hin biaknak kha si lo. Biaknak nih miphun a kan ser lo. Chin way of life nih miphun kan ser. Mah caah cun Chin mi cu Khrihfa hi Chin identity si lo. Chin identity cu Chin way of life hi si. Mah caah Khrihfa nih hin Chin miphun hi a kan funtom kho lai lo. Atu dah thar bantukin politics zong nih kan funtom kho lai lo. Chin sinah lawng nih kan funtom khawh lai. Chin timi ah hin zei bantuk Pathian a bia lomi zong tel khawh a si. Piangthar lo zong tel khawh a si. Piangthar lo tel khawh a si. Chin timi poah hi tel khawh nak ding caah khan Chin unity ka ti lengmang ka si. Se ka lawm tuk. E ka vun hal duhnak chan cu thiang thlarau rianṭuannak le ti khan a rami thil si tik ah khan kha zawn te kha vun fian ka duh ca khan se ka lawm tuk e. Atu ah nan i tinhmi te hihi CNO nih nan i tinhmi zei pawl dah a si? Mah kha. Thar nama chim ta cha. Kan ka pe lai ma. Tunai kan sim zo vekin number one cu Chinmi kha miphun sinak ah pumkhat sinak a si. Cun justice kha dingfelnak kan miphun par thleng theinak ding ah tui ramsung ramleng leitlun hmun tin tian ah tahchimnak tu America ram ah racial discrimination miphun thleidannak napi an cang ruangah tui 1960 ah Dr. Martin Luther King Reverend Martin Luther King Jr. i hohanak in sten equal right justice kha social justice kan rak fight mi si. Cuvekin tui ramsung ramleng kan Chin miphun nek che batong tu pawl dinpi tu ding khal kha ding dingfelnak rualrannak khal kha tel. Cun cu fanga leitlun ah harsatnak tampi a tongmi kan si tikah frazonzai kan si tikah relief and development kan ti. Ramsung ramleng tangtlang in harsat ton tikah cu sin ṭhansonak ding hrangah seh kanmah Chin mi lawng siloin international community pawl tiangin le foreign government pawl tiangin Chin miphun ṭhanso a duhtu hmuahhmuah kha hnaṭuan tlangpi the ding kha tumtahnak kan neimi si. Pakhatnak ah lungrualnak, pahnihnak ah dingfelnak in social justice, justice for the all Chin, cun relief harsat a tongtu pawl bawmhbawinak le ṭhansonak kha leitlun pumpi Chinmi siseh, Chinmi silo pawl, ramdang international UNO branch pawl tiang sin Chin miphun ṭhansonak a duhtu hmuahhmuah ṭuan thenak ding kha a si. Si, ve Dr. Thlan khan un pe ve lo. Si atu a chim ca bantuk khan CNO nih aa timhmi cu Chin miphun le Chinram ca Chinram chungah hin daihnak um sehlaw lungretheihnak in luat ko si timi ka si. Vision kan neihmi cu Chinram ah daihnak um hram seh. Ve ah pawcawmnak, miphun sinak, kan culture, lungretheihnak vialte zong hi luat u si timi hi kan vision a si bantukin kan i tinhmi cu lungrualnak nei lawng ah hin kan thaum lai. Lungrualnak neih lawngah chim i him lai. Lungrualnak neih lawngah kan culture him lai. Mah caah cun um bal lomi Chin National Organization a kan thawkpitu hi ka chim bantukin thlarau si. Cun thlarau nih cun bia phuanmi cu kan Chin miphun dihlak cungah hin lungrualnak um hram seh law, cun daihnak um seh law, dinnak um hram seh ti cu caah atu ah hin Chin miphun ngaihchia ngaimi cu Cabinet Chin Vuanci an siah, zong ti an siah, cozah rianṭuan paoh khi ei hmual zia an thiam ngaingai. Zero ei hmual an thiam, dinnak um lo. An thinlung ah justice ti um lo. Thluachuah van ni um lo. Thluachuah vanni za he a kalmi Chin miphun chanak caah hihi kan dirmi si. Cu donghnak ah cun kan pawcawmnak, kan harsatnak vialte Chinram Chim khua ah motor lam kal dih seh, electric lam um dih seh, ti hmu dih hna seh ti tiang khi relief tuah kan duhmi si. Phundang chim ahcun Chin umnak paohpaoh ah motor lut lai, ti an nei dih lai, electric nei dih lai. Khatiang zong kha hi CNO nih hin a hmathlak ve a si caah khan pumsa retheihnak, thinlung retheihnak le miphun himlonak vialte luat khawhnak ding caah lam hruaitu si dingah CNO hi umnak si ti ka chim ka duh ka lawm. Si, kan i lawm. E, atu ah nan vun chimmi Vaite organization ah hi nan rianṭuan nan i tinhmi hi a ropui tuk kan chimmi nih kan herhmi zong si. E, hihi a tlamtlin khawhnak ding caah atu nanmah chung i rianṭuanmi pawl te member a simi pawl mi zeidah nan si e cun Aw mah hlan te ah ka vun hlan ta hi nan chimmi hi atu ah kanmah Chinmi Laiholh Hakha holh kan hman tikah hin Chinmi dang a zohmi nih a thei lomi an um sual ah vei ah Kawl holh maw sia vei deuh in nan duhmi um maw nan lung chungah te nan nih zapi ten thei kho dih si ti kha nan duh te keimah zong si khawh cun ka vun vei ta le Okay အခုကျွန်တော်မေးနေတာကတော့ဒီကနေကျွန်တော်တို့ချင်းတွေအားလုံးကအာစကားပေါ့ကွာမတူကြတော့အားလုံးလည်းတည်နိုင်ဖို့အတွက်ဒီကျွန်တော်တို့အာဒီကဆရာတွေကိုဗမာစကားလေးနဲ့ပေါ့ကွာအနေငယ်လေးတော့အာကြောခိုင်းစေချင်ပါတယ်အခုအာဒီဒီလိုလေးနဲ့ဗမာစကားလေးနဲ့ပြောပေးဖို့အတွက်အာဆရာထားမဟုတ်ရင်တော့ဆရာရွှေမောင်ကိုပေါ့ကွာဖိတ်ခေါ်ပါတယောက်ယောက်ပေါ့ Okay. ကျွန်တော် ဗမာစကားနဲ့ မပီကလာပီကလာ ပြောပြီးတော့ ကျွန်တော်အတမပီတာတွေကို ဒတာဖေက ဖြည့်ပ်လုပ်ပေးပါမယ်။ CNO တည်ထောင်ရခြင်းအကြောင်းရင်းက ကျွန်တော်မြန်မာပြည်မှာ တိုင်းသား ၈ ခုရှိတယ်။ အဲ့ဒီတိုင်းသား ၈ ခုထဲမှာ သူတို့တိုင်းသားချင်းချင်း စီစုံစီလုံးငါဆိုဖြင့် သူတို့လူမျိုးအတွက် လှုပ်ရှားရုန်းကန်နေကြပါတယ်။ ကျွန်တော်ချင်းမှာတော့ ချင်းတစ်မျိုးသား ချင်းတစ်မျိုးသားအားလုံးကို စီစုံနိုင်သောအဖွဲ့အစည်း မရှိသေးတဲ့အတွက်ကြောင့် မြန်မာပြည်မှာရှိတဲ့တိုင်းသားနှိုင်းစာရင်တော့ ပြည်သူ့ရေးဖက်မှာတော့မဟုတ် လူမျိုးကြီးဖက်မှာ နှုတ်ကွေမှာ ကြံခဲ့သောဝေဖြစ်ပါတယ်။ အဲ့ဒါကို စဉ်းစားတဲ့အခါမှာ ချင်းတွေညီငွမှတ်တာလျင် ချီးကျူးမှတ်တာလျင် ချင်းပြည်နယ် ချင်းလူမျိုး ချင်း culture security ဖြစ်မယ်ဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့် မြန်မာပြည်မှာရှိသောချင်းတော်၎င်း ကမ္ဘာပေါ်မှာရှိသောချင်းတော်၎င်း ဘယ်နေရာပါမယ်မယ် ချင်းဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့် ချင်းတွေတလုံးတဝတီအတူနေထိုင်မှသာလျှင် ချင်းနိုင်ငံတည်မြဲမယ် ချင်းတောတောင်ဒေသတည်မြဲမယ် security ဖြစ်မယ့်အတွက်ကြောင့် ဒီ channel ကို ဖွဲ့စည်းထားခြင်းဖြစ်ကြောင်း ပြောကြားလိုပါတယ်။ နောက်ဆုံးမှာတော့ channel ရဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကတော့ ချင်းလူမျိုးအားလုံး ဘယ်နေရာဘယ်နေရာမှာပဲနေနေ ချင်းအတွက်ဆိုရင် unity လက်တွေ့ဦးဆောင်ပြီးတော့ အမျိုးဘာသာသာသနာထက် ချင်းလူမျိုးကို ဦးစားပေးသင့်ကြောင်း number 2 ငြိမ်းချမ်းရေး တရားမျှတရေး ချင်းလူမျိုးလူမျိုးတိုင်းမှာ အခုချင်းလူမျိုးကိုကျွန်တော်ကြည့်တဲ့အခါမှာ လာပေးလာယူနာမည်ကြီးနေကြတယ်။ လာပေးလာယူအကြောင်းမတက်ခဲ့ဘူးတော့ လာပေးချင်းလာယူချင်းကြောင်းမတက်ခဲ့ဘူးပေမဲ့ ကြောင်းမတက်ပဲနဲ့တတ်ကြတယ် တတ်ကြတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့် လာပေးလာယူမှုလည်းပျက်စီးရလေအောင် ချင်းလူမျိုးတိုင်းမှာငြိမ်းချမ်းရေးရှိဖို့အတွက်တော်၎င်း ချင်းလူမျိုးတိုင်းမှာတရားစီရင်ရေးရှိဖို့အတွက်တော်၎င်း ချင်းလူမျိုးတိုင်း စာဝတ်နေရေး စိတ်နှလုံးသားကျန်းမာရေး အဆအဆအရာရာမှာ လွတ်မြောက်နိုင်ဖို့အတွက် တာယာဝပြိုသောလူပေါင်းတိတော့ယုံနိုင်ဖို့အတွက် ဒီ channel ကိုဖွဲ့စည်းခြင်းဖြစ်ကြောင်း ကျွန်တော်တူချုပ်ဆိုကြလိုပါတယ်။ ဟုတ်ကဲ့ ကျေးဇူးပြုပြီးတော့ဟိုဒေါက်တာဖေးပေါ့ကွာ ပြောစရာလေးရှိရင်တော့ ဒီလောက်စင်တော့ဆုံးလောက်ပြီချင်းတယ် Okay, okay, halo. Sicun akon ka mun thok than le kan i lawm tina mun kan chim ca. E vai atu ka mun hal na cu hi CNO hin te aa telmi mi zei pawl dah an i tel, e zeitin dah nan i hruai ning dah na si timi te kha. Ka tha he nangmah chim tuah ka bawm te lai. CNO a din thawknak kha May ni 23 ah din thawk a si. Atu i ṭuanvo neitu hi minung 13 kan um. Cumi cu organizing committee lawng si. Leadership team kha February 2021 ah Rangoon ah cang thei selen tumtahmi kan nei. Cumi ah hrilawknak um ding. Cumi ah tui a rak teltu pawl lakah biaknak lam ihsin US CBNA, CBC US hruaitu pawl, cun Australia Chin community lam hruaitu pawl seh, cun Europe lam le ram sung ihsin mizapi te cun hmaisa hmakate kan contact thei lo ruangah contact thei tawk kha minung 45 le 50 kalak hrawng kan si. Cumin May ni 23 ah dinmi si. Chin interest tu hmuahhmuah kha online ah social media bulpak kan kan biak mi num. Cumi cu non political, political si lo mi, political party si lo mi, armed group, non violence si lo mi, cumi pawl kha non profit, non governmental organization kha a si. Cumi ah civil society le biaknak hruaitu zapi tein tel thei i onmi a si. Cu tikah tui thlaruk sungah, thlariat sungah February 2021 hlan sungah khan sizungzi tu kan tuah ding i cumi ah a tam thei bik a tel duh paoh zapi tein biaknak lam hruaitu pawl seh, Hruaitu tiah kan ti tikah biaknak lam ah teltu seh, bulpak seh, civil society ah Chin miphun hrangah hnaṭuan duhtu hmunkhat ah hnaṭuan tlang duhtu hmuahhmuah kha pehzom awk thei ding kha tumtahnak thawi dinmi a si. Tufang ah a teltum nung 13 cu Rangoon ihsin All Chin Society sin pahnih an tel, Pu Lian Cung Nung te, cun Hope and Health Dr. Sasa ani kha tui Lailen piah airport tuah riotu kha a si. Cun sin Salai Ajik Khen kha Khumi Relief Committee lam in sin si Australia sin Dr. Sumong Australia Chinmi zapi te pawlkom i tu ah hruaitu tuan lai si cun Salai Ram Tin Thei Europe ram sin tui Pu Thawm Hlei Mang hi Falam lam i Global Chin Organization i President tuan lai si Norway sin Norway Chin Christian Fellowship i President Reverend Cheu Mang USA sin cu Chin Community Indiana i President tuan lai Pu Lasui Peter Lasui Thawng Mung cun hina ti CBNA GS a tuan lai Reverend Stin Lal le itok CBC sin Dr. Thlaur GS a tuan lai mi cun keimah tla kan si kei cu itok i individual in si cuna minung 13 kha si i cumi khan tui thlariat sungah theitawk in Chinmi civil society leaders seh bulpak e le professionally rinsan tlakmi pawl le biaknak hruaitu hmuahhmuah kha open in tel thei si cang thei tawk cu kanmah in sizungzi kan tuah ding i organizing kha tuah in thariat sungah zapi tein tel thei ding i tumtahnak kan neimi si. Lungai. Si. Si kan lawm tuk i atu ah nan vun chim bantukin organizing vai committee i a diar so mi nan si a ra lai mi ah khan thimnak khan nan nei te ding si ko. Atu nan vun chim nan vision pawl zong khan nan chim i practical in te zei bantuk project pawl khi dah kalpi nan i tim atu te unity kan chan khawh ding cun thinlung siseh ruahnak siseh thil tampi kha thlen a hau le thil tampi kha cawlcangh a hau mi si. E kha bantuk pawl tuahnak ding caah khan hi pawl hi pawl he kan tuah te le ti ruah mi nan nei maw? Zei bantuk project pawl dah nan neih practical i kal deuh kalpi ding mi maw? Mah kong he pehtlai in atu na vun halmi ah khan who are the member of CNO timi ah hin CNO ah ahodah chungtel a si kho tiah cun Chin miphun ka si ko tiah timi paoh kha chungtel khawh a si. Cun CNO kong he pehtlai in tribalism, clanism, miphun hmete hmete kan tam tukmi khi a hlawk ve bantukin miphunpi pakhat Chinism timi ahhin hlum khawhnak ding ahhin khuakhan laret si caah khan CNO cu hodah tel timi kong ahhin Chin miphun, Chin ram, Chin vawlei, Chin way of life a duhmi paohpaoh hi tel khawh a si ti kha chim ka duh. Number one, number two, revolution timi hi vut tiah lungpem khawh si lo. Tawlhanzi timi cu umbal lomi ka tuah si tikah khan umbal lomi tuah tikah hin na pi put tiah an lungpem lai lo. Pem lai lo. Mah caah kanmah CNO nih CNO cu political politic a base lo. Business a base lo. Religious a base lo. CNO cu Chin miphun a base mi si. Chin miphun base in rian a ṭuan ding si caah khan atu zong CNO ah hin ruah lo piin hopaoh nih hi hlei dah ti rua ahcun Chin miphun hi a kan funtom kho tuah nam tuai lo timi kha thlacam petu tampi um cang i cucaah cun atu ah kaa chim bantukin hi kanmah pawl cu hi CNO um khawhnak ding caah organizing a tuahtu lawng kan si. Kan ṭhan lai. Hi CNO Chin vialte nih Chin miphun le Chinram caah kan i tel dih khawh nakhnga kanmah cu organizing a tuah tu te lawng ka si ko ti kha hran ka duh i atu ah kan organizing period chungah kan tuah ding thil pathum um. Pakhatnak unit one kan ti. Unit one nih cun hi CNO nih a va kalpi te hnga ding phunghram le bylaw a ser lai. Unit two nih tuah ding cu atu kan ton cuahmah mi kan Chin miphun Paletwa peng vialte harsatnak vialte khi tawlrel khawh kan i zuam lai. Paletwa mi harsatnak cu Chin vialte harsatnak si. Palewa nih Palewa ramkhel cu minung kan pum chim ning law kan pum si law Palewa cu kan ke si. Pum chungah ke fa si ahcun pum fak dih. Cun Chin ram caah a ke a simi Palewa han an tong tikah kan zaw dih tu hi. Kan zaw dih kan zaw lam kan zaw dih. Cucaah cun a pakhatnak ah unit ṭuan kan tinhmi cu Palewa i kan unau vialte an harsatnak kan chanchuah khawh hna lo hmanh ah an sining kan hrawm ve lai ti kha si. A donghnak unit 3 kan tuah ding cu vawlei cung chim vialte nih lungrual tein kan i tel khawh nakhnga lobby or sizungzi kan tuah cio lai i Chin miphun cu nunu su kan tam tikah atu ka chim hmasa bantukin Chin timi nakin nunu su kha biapi kan chiah deuh sual tawn tikah khan miphun dang miphun dang hmai ah hin hmai kan kal kho ti lo. Cucaah cun Nyonwe Su timi kha biapi kan chia ve ko natein Chinism timi tu hi biapi bik ah kan chia khawh si ahcun vawlei cungah khuaza ram ki ummi Chin vialte nih hin Israel ram vialte cu Zionism nih miphun pakhat ah a tuah hna bantukin Zionism nih miphun pakhat ah a tuah hna bantukin kanmah zong Chinism timi nih hin miphun pakhat ah a kan ser ṭhan te lai i a kan ṭhawnter ṭhan lai timi thlacamnak he kan kal lengmang ko ti ka chim ka duh. Si Dr. Hre ta chap ding na duhmi maw? Atu hi organizing period kan ti ding i 20 February 2021 lawng ah hruaitu kha board of director structure frame sungah siseh executive branch siseh hruaitu kan nei hnu ah cumi thlariat sungah hin detail planning pawl constitution bylaw pawl le policy pawl kha tuah the ding kan tum ta. Cumi lakah ruahnak a neitu Chin miphun hrang na tuan duhtu ruahnak ṭha ṭha kha thuron thedok kan ron ding i ziang vek chin an tel duh pawlkom pawl seh bulpak in seh ziang vek in kan tel le ṭha bik ding timi expert pawl le hruaitu pawl kha ron khawm in i pawlkom din ding si tikah tu kanmah organizing committee khan a zaten cumi kan tuah ding tuah lo ding tin zaten kan rel thei rih lo. Asinain Chin mipi hrangah ṭhathnemnak a chuahpitu ding, siatnak a lak hrial ding, na ṭuan tlang duh tu hmuahhmuah na ṭuan tlang ding cumi kha tumtami a si. Tawite ka bet duhmi si maw ka lungawi. Si, atu amah hi atu nan tuahmi organizing committee hi te mi zei nih dah nan rak i thim i zeitindah hi vial minung hi nan rak kai ning dan si kha te kha zaangfah in. A ṭha tuk. Hi CNO um khawhnak ding caah hin voi nga theng te hi upa hna meeting kan ṭhu i May thla ni 23 ah khan minung 50 dengmang kha meeting kan ṭhu ciammam i lawmh um tukmi cu Kanpalet in, Mindat in, Paletwa in Matupi in khi ve tiang Tonzang le Tedim tiang anmah miphun ah pa can nu can timi kha an tel dih. An tel dih tikah ka bia hmai ka chim bantukin thlarau nih kan tlak ciammam i Chinism thlarau nih kan tlak ciammam i atu hi cu Chin vialte lungrual tein kan kal ding si cang. Nang Tedim e, nang Zomi kuan na e, nang Khumi e, nang Cho e, tina um tina um ti um cang si ti lo. Chin in kal ding si cang ko tiah zohchun awk tlak hruaitu hna nih May thla ni 23 ah hi CNO hi an dirmi si. Cu an dihlak minung 50 dengmang nih cun atu 13 minung 15 kha thim a si. Hmm. Ka ṭhan lai. Cun minung 50 dengmang nih hi atu ah organizing committee pawl hi thim an si. Mah ka zong ah atu Dr. Hre bantukin minung 13 hi a fiang. Hika zong ah pahnih hi Canada le Kro hi an i tel ve. Canada in au pakhat, Kro, Kro in au pakhat, Asinatein Canada kha tlawmpal te an hruaitu pa um lo caah khan minung kha an vun thah khawh hna lo ti kha chim ka duh i cucaah cun May thla 23 ah a kaimi mizapi nih atu organizing committee a thim hna ti kha fianter ka duh. Ka lawm. Si mah biahalnak cu a vun fiang ngai ko e Dr. Thla nih a vun lehmi kha pakhat te tu ka vun hal chap le te minung 50 kanmah Chin miphun ah hin ramkip i kan pa le deuh kan timi hna hi minung 50 lawng maw an si zeitindah hi bantuk hi sawmnak meeting tuahnak ding caah sawmnak nan tuah tik hin an rak kai khawh lo bia maw si maw siloah an sinah invitation a phak sawmnak a phak lo ruang maw si maw hi vial lawng nan sinak te hi theih kan duh ngai. Mah kha tlawmpal te ka bia na thei pah rua tiah ka ruah ka chim dih cang. Aho poah kai ter khawh si lo. A fiang ka ruah. Aho poah kai khawh si lonak cu Zoom meeting kan tuah caah khan a si. Sihmanhsehlaw mah le myone cio le lunghmui cio i an bochan bikmi minung kha Palewa hodah ṭha an kan chimh. Mindat an kan chimh. Anmah le miphun myone cio i upa an kan chimhmi kha Dr. Hilkeman nih khan meeting a sawm hna ti kha fianter ka duh. Si, ka ka lawm tuk. Mah kong khan Dr. Hre chap na duhmi ma? Global lei meeting a si tikah interest tu tahthimnak ah Kawlram in CBC Chin Baptist Convention leader pawl tla kan sawm ko. Ti an tel ko voi khat tla ti Dr. ti Thian Uk tla cun Dennis Oslo Sia Dennis Ngun Thawng Mang tla President pa tla voi khat in zom ko cun a hrekkhat pawl zapi te cun voi khat te ah global a si tikah tui Dr. sim vekin tel thei lo ruangah a si. Kanmah nih kan boundary kan kham si loin a dinhmun ruang in a pek lo ruang sawn ah a si khami kha. Cun interest tu pehtlaimi theithei kha kan nei tikah khami kha nanmah in thleidan nan nei ti tla ruat loin a in ruat suang siang lo ding tla kan lo sawm duh. Cun atu a din taktak hruaitu hril dang ti kha February 2021 ah si ding tikah tel duhtu hmuahhmuah kha in rak pehtlai ding i kan lo pehtlai hai ding ti kan lo sawm bet duhmi si tampi ka lungawi. Sek ni lawm tuk piang tuk na mun kan chim i te. E atu ah Palewa kong le Palewa kong ah khan atu kha cu nanmah hi committee nih a kalpi ding khan nan si tik khan atu hin nan cawlcanghnak ta um cang maw? Zeitiang dah nan cawlcang cang? Nan thawknak a sau rih lo na ten mu? Keimah ding chim ko ti. Palewa kha tu ka chim bantukin Unit 2 timi ṭuan lak lai. Unit 2 ah hruaitu cu Tata Sasa si. A bawmtu ah Salai Isaac Khen si. Cucaah Unit 2 nih Palewa an va kal lai i survey an va tuah lai. An va tuah lai mah survey an vun tuahmi kha kanmah organizing committee an vun chuahpi ṭhan lai i cuticun vawlei cungah bawmhnak hal hal ding sile kan kan hal cang hna lai. Rian kan thawk cang lai. Atu zong ah hin mah le America kan si ah VC ah rianṭuan ding ah hin phaisa hi a thawm in an pah cang ti zong ka chim ka duh. Chap ko. E, tu Paletwa khi long term hrangah solution kan tul. Atu i immediate need hrangah cun local church te pawlkom um ciami nih thawhmi tete si ding i cun tui khi profile tla kan tuah rero zo i minung ziangzat report pawl kina ramsung in ground in hnaṭuantu pawl Salai Ajiken te se Ajiken te se Dr. Sasa te pawl an se kina information minung ziangzat IDP ning IDP lawng si lo khuate ah tlawng zakhat lenglo lai tlawng kharmi ning cumi pawl the long term solution kan ṭulmi si cumi hrangah khan tui IRCC tivek pawl World Bank tivek pawl seh Kawlram Chin State Government le Kawlram Government siseh globally resource pawl kha hmang thei dingin bawmnak ding kha upa leader pawl khami Kawlram concern tu pawl i bawmnak dil ding khal kha pakhat project ah am mi si. Cun hmailam ah cun khina rualrannak in nekcep tuah loin Kawlram government lobby tuah ding khala sala international te nge tools len documentation khal kha lobby tuah thei ding khal kha tumtanak kan nei ko. Hmailam ah hnaṭuannak ding vivo ah cumi kha 2021 lam lawng ah project plan tampi kha kan ṭuan suak te lai ding tu ka thawk pek si tikah organizing period si tikah sizungzi siseh fact collection siseh tumi kha hramthok te lawng si lai mi si. Si, lawm. Cun vei ka tu unit 1 ah khan te phunghram kong le phunghram bylaw ti ko te ma he pehtlai khan te hruaitu ah mi zeidah nan chiah hna? Si, sia sia hrin kan kan let la sia tla kha. Constitution drafting kha keimah a lead tu ka si. Cule Dr. Thlaur kha tel ko, Dr. Sasa te an tel ko. Cun Dr. Sumong Australia i Laimi Chinmi lakah professional level, international level pa pakhat kan neimi si Dr. Sumong tla tel ko. Cumi ah khan the constitution kha expert pawl kanmah lawng si loin expert mi Chinmi international ah tu kanmah dinhmun ah ziang vekin na kan tuan thei ding timi kha expert pawl kha ruan in constitution le bylaw pawl kha drafting kan tuah ding mi si. Mah ka chap ka duhmi cu phunghram hi biapi bik ca khan rian a kan ṭuanter thiamtu phunghram kan ser lai kanmah cu. Mah phunghram zong kha kanmah Chin lawng si lai lo. Vawleicung nih a pommi expert pawl zong kan he kan dawi hna lai i amah zong an tel lai. Cun Salai Ceu Mang zong aa tel. Aa tel. Chim duhmi cu kan phunghram nih kan miphun nih himter ding. Kan phunghram nih kan culture le Chin himter lai timi teng kha ruah si caah long term plan kan ruahmi cu atu i Palewa khi an dihlak in a si khawh tawk in bawmh in mah zong cu phunghram le bylaw a ra te lai i cucaah cun atu hi phunghram a kan hruaitu dingah Dr. Hre Mang si tu zong hi hnu thla thum bak ah nan chuahpi lai tiah kanmah organizing committee chairman zong kan ti hna. Cu bantukin unit 3 zong kha thla thum chungah Chin miphun vialte Chin nan tuahmi vialte kan nan chuahpi lai ti kan ti cang kan ti dih cang hna. Ca cun phunghram bylaw cu ko 2008 Kawlram phunghram cu rianṭuan kho lo ding i sermi si kaw. Kanmah cu rianṭuan kho ding in rianṭuan kho ding i a chuakmi phunghram si te lai ti ka chim ka duh. Oh, si. Kan vun hal lo lio ah te unitary zong mi zei deuh dah cawlcang te le timi kha te rak kan chim kho chi lo no. Unitary rianṭuantu ding pawl te leader. Oh. Unitary rianṭuantu ah leader cu Reverend Stin La si. Reverend Stin Lal cu atu ah Chin Baptist Association of North America a ṭhuaiṭhuai ding hmu a ṭuan mi si. Cun amah tang ah cun atu Peter Ngun Za Cung, Peter Thawng Hmung, cun Peter Thawng Hlei Mang, sorry, Pu Thawng Hlei Mang le keimah zong kha pakhat ka tel ve ko ti kha chim ka duh. Si, lawm. E, atu cu hihi nan vun derh cang si. E, kanmah Chinmi nih hi bantukin organization a ngan deuhmi global level in All Chin Society Kawlram base ko natin a kan huap ngai. Cuse nanmah hita hi Chinmi nih kan neihmi Europe zong hin vei ah biaknak lei va si natin te Chin Christian Association Europe timi a um. E, hi bantuk pawl hin zeidah nan i dannak zeimaw cu nan chim cang ko natin nan i naihniam cemmi ahcun All Chin Society zong kha nan i naihniam cem i zeitindah nan i dan cemnak te nan hmuhmi mu nanmah nih nan ruahmi kha. CNO le um ciami aa dannak cu tahchunhnak ah Politic a si ahcun politic base in thil an kal i cu bantukin vawleicung ah a tam bikmi cu Chin miphun nih kan neihmi a tam bikmi cu biaknak a phuah si si. Biaknak a phuah si ahcun vawleicung ah kan za ko. A tam khawh ning kan za ko. Sihmanhsehlaw CNO a dang he aa lawh lonak pakhat cu kanmah cu Chin Unity kan thazaang, Chin Unity cu kan ṭhawnnak, Chin Unity lawnglawng kha biatak ah aa hmaithlakmi si. Number two, miphun ṭanhnak, Chin nationalism. Miphun kan ṭanh lo si ahcun zeitin miphun an nung kho lo. Nung kho lo. Mah caah a dang he aa dannak cu Doctor nih va chap te lai i a dang he aa dannak cu kannih cu biaknak lei hruaitu zong an um, cun civil society hruaitu zong an um, zeihmanh aa tel lomi hruaitu zong an um ve. Cun kan base kha Chin miphun caah khan hopopoh tel khawhnak lam kan kawl caah khan kan hmaithlak bikmi cu Chin vialte unity kan neih lawngah kan ṭhawng lai. Miphun kan dawt lawngah miphun a him lai timi hi kan hmaithlak caah a dang um ciami bu he aa lawh lonak si ti kha in chim ta ka duh. A thar he. Dr. Hre. Atu okay. Kan i CNO cu tahṭhimnak European Chin Christian Fellowship le European Chin lawng si. CBCA USA cu CBCA USA Baptist lawng si. CBC Kawlram Burma cu Baptist Kawlram lawng si. Australia pawl kom Australia lawng. Tu kan nih cu CNO cu globally Chin hmuahhmuah tel biaknak sungah a telmi seh civil society ah telmi seh professionalism khala zove khalan tel thei cun tu fang ah educated ramleng ah global ah cathiam mifim tampi kan nei. Cumi pawl kha tui a ṭuan taktak tu ding cu tui leitlun pumpi ah Chinmi educated doctor, lawyers, engineer kha pawl i global resource muam kha kan Chin miphun ṭhansonak dingah contribution an neih theng dingah sangka ongtu pehtlaitu a hruaitu a sawmtu thazaang petu dunglam i back up tu ding a si. Cun Chin miphun zapi te aiawh in thu sim theitu political party cu multi party pakhat lawng kan duh lo. Political party cu pakhat lawng si le dictatorship an suak theo. Cun multi political party kha system kan duh ruangah Chin Laitlang ah zapi tein Chinmi zapi te huap theitu party um dah lo ding ti kan theih cia ṭul. Pakhat lawng an suak le ṭianung masala san ve an cang ding. Party cu nenganji party cu an zuam ding a dan si. Tu kan i Chin National Organization cu party opposition um lo, zohman domi nei lo. Kan Chinmi lakah biaknak khla party nenganji khla domi nei lo, duhbul huat bul nei lo. Zapi te a ṭhami hrangah ṭuantu ding a si. Cumi danglamnak si. USA lawng si lo, Laitlang ram sung lawng si lo, biaknak lawng si lo, biaknak khla ziang pawlkom ti um lo, Baptist Presbyterian ma ziang pawlkom ti um lo, mifra milian ti um lo, nunau mipa ti um lo, kan zate tel the ding i Chin miphun ṭhansonak dingah a ṭuan duhtu hmuahhmuah le resource Pathian i mifim mithiam in neihmi tel thenak kha a si. Cun harsatnak ah Laitlang ah siseh, tu European ram ah Chin miphun pakhat kha mawi loin ramdang mi pawl in nekcemnak an tuah tikah Frahon sainak ei ding nei lo in um tikah kan zate kan bawm ding kha kan ṭuan tlang thenak channel platform pakhat a si. Cumi kha all Chin people Laimi Chinmi zate in tonkhawmnak hnaṭuan tlangnak le duhdawtnak pumkhat sinak remdaihnak hawl tlang in hnaṭuan tlangnak si a danglamnak si. Cumi kha tuten ka bet duh ti lungai. Si atu ka mun hal mi khan atu ka zon ah ka kanmah Chinmi huap kan nei cu All Chin Society te. All Chin Society nih tin me cu tu kan Lai thum zong si atu ah pakhat a chuakmi hi Dr. Thla he aa hrukmi zong hi an chuah te. Khi an cawlcanghnak tete kha anmah Chinmi huap in culture lei siseh cawlcanghnak pakhat tampi nunphung lei mu an kalpi hi zon ta nanmah hi nan rianṭuannak hi zeitindah nan i nan i khat tuk sual maw? Anmah chung lila zong kha hihi CNO hin an i tel cu ni tel ko natein mah kha zawn te kha nan ruah chihmi um maw? All Chin Society Rangoon hi bochan tlak bak an si. Um bal lomi tuanbia a ṭialmi an si. Rangoon khua hmanh ah Chin miphun ca te eka pali a kan neihter khotu hi All Chin Society an si. Kachin voihra bantukin Rangoon ummi Chin zong khi an hlum lawng ah khin mihman nei lai. Anmah hnu nih su lawng te an kal chung paohpaoh cu mithmai nei mithmai an nei ding si lo. Cucaah All Chin Society cu zakha zakhat kupa hna i an cu kau lo chim ka duh. Atu All Chin Society le kanmah aa lawh lonak cu atu ah Dr. Hre chim bantukin Aw Chin Society nih kan Chin miphun sinah a tlungmi thil khi vawlei cungah a nopi kho lai lo. Kanmah CNO a dannak cu tahchunhnak ah Chinram i a cangmi vialte le vawlei cungah a cangmi vialte kha vawlei cungah aupi ding kha si. Atu ah hlanlio Tawmeka dawng kha Laitlang cu Kawl ralkap nih uithi le arthi bantukin kan thi lengmang i aho zawn an thi te kan thei lo. Atu CNO nih aa timhmi cu Kawlram chung zongah ching a chiming vialte khi vawleicung a theihpi tertu dingah hi CNO hi aa tel ve ti ka chim ka duh i cu bantukin miphun kip zong hi ahopaoh hi nautannak um dih kho. Cucaah cun Chin miphun umnak vawleicung zong ah hin kan tuahmi thil vialte khi vawleicung nih a theihpi i UNO nih a theihpi i USA nih a theihpi mi ram kan miphun kan si khawh nakhnga kha CNO nih um ciami a phuah a si he aa dan tu si. Si, tlamtling tung na vung ka le ka lawm. E sia hre ta na chim cang ko na tin na le chap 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 na Tha ko ba kha si ko seh. Sia tha tuk tunai zong kha ve Dr. Hren khan na vun chim cang i hihi nan rianṭuannak hi mizei nih dah an hluh chuah te lei hmailei ah mizei pawl dah hruaitu an si te le ti kha zeimawzat cu na chim cang i chap chap na duhmi hmama ma kha zawn ah khan cun pakhat te nan bile na vun tel chih kho te u law ram zeizah dah kan i tel cang hi CNO mu mah zong kha Hmasa bik ah Dr. Thlan khan rak let selaw Dr. Hre kha cu a chimmi kha a vun um cang ko ti khan te hmailei hruaitu ding pawl ruahchannak pawl kha. Atu lio kan timhmi hi a nuntertu ding hi scholar a si te lai. Kanmah pawl cu foundation a chia pengmi kan si. Atu vawlei cungah hin Pathian ṭha tuk i Chin cathiam le scholar tam tuk hi PhD le master a dihmi an um te cang lai. Vawleicung huap in rian a ṭuan kho dih an um cang lai. Laimi zong nih kan theih ding ka duhmi cu atu zong kum 70 tiang hna zong nih party ah an i cuh rihmi khi mah khi ram daw zong si lo, miphun daw zong si lo, anmah mah na daw. Hleice in Laitlang chim si ahcun miphun dawhnak zong um lo, ram dawhnak zong um lo, zeiruang ah an tuan bel do tikah sianginn kai lio ah, an ngakchia lio ah, an tlangval lio ah miphun caah hanak in an bal lo. Mi tlawm te lawng si. CNF kan unau lawnglawng hi miphun caah tu tiang ah hanak min si. Atu ah Laitlang i party ah cu ding vialte kha cu miphun le ram caah an i cuh si loin amah la kha i na te an i cuh ko le cucu cuh ko hna seh an pawcawmnak si ṭha ngai te ka ruah ko i kanmah sianu tu cu hmailei kan unau vialte mino ka chim tawn America ram ah kum 50 a nungmi nih kum 50 le kum nga nih cun kuka hmanh tel tha ti lo. Bia zong a tel ding si ti lo. Bia kan thluak kha thli ti lo. I mino kut ah hin thil chai tha bik ko cang. Cucaah kan CNO cu mino kan i bochan hna. Cathiam kan i bochan hna. Comfort zung khal lo ning miphun caah herhmi sacrifice volunteer a tuah khomi caah lam kan um mi caah khan aho paoh expert kha expert hna hmang in a le ta te lai chim ka chim ka duh. Se atu tel cang atu tiang mu organization nan vun chimmi ram zeizah dah an si. Cun Europe ah hin ram thum li kan um i hi hna pawl tan i tel kho dih ma Australia le hi ti bantuk tu khan nan hruainak te. Mah ka cu tu dah thare chim bantuk khan organize kan tuah lio si ti. Kan tuah lio si atu tiang ahcun America in CBCUSA le CBNA cu organizing committee ah tete Norway an i tel Ocean Society rekuan an i tel cun Australia an i tel Denmark an ruah lio. Cun CBC Falam ṭha tein kan sawmmi hna an si. Cucaah cun chim duhmi cu tawhlanzi timi cu a foi lo i um bal lomi kan tuah lai timi cu vision miphun dawtnak nih lo si ahcun foi tein teh a ngai ko. Sihmanhsehlaw sa kah tikah cun sacan cu ko poah foi tein thil khawh si ko lai timi ka ruah. Se a ṭhat nan i tim chim vai tlamtling tuk e atu ah nan ca rian har a si dingmi an dawnkhantu dingmi hna te nan ruahmi hi vai ah hmasa bik ah vai nih khan Dr. Hre nih khan te ka thlang khan na vun kan pe piak te lai. Chinmi Unity tu kan simi hi a thar a si lo. 1948 Falam Chin People Conference ah an rak tumtah ciami si ko. Kan pi le kan pu san ihsin cun Rangoon University Student Movement pawl zaten Chinmi lungrualnak timi khi an dream si. Kan Chin nu le pa mifim biaknak lam hruaitu seh politician pawl nationalist pawl khalin mino pawl khalin an dream si. Ramsung rang leng ah asinain kan harsatnak cu challenge tumpi kan neimi harsatnak kan neimi cu tribalism ah Mizoram vekin central point kan nei lo, pehtlaihnak kan nei lo, tha kan nei lo tikah tutiang i harsatnak tampi kan nei. Cumi lakha lungrualnak ding tampi kan zuam tul, sacrifice na pin kan tuah tul i i atul sale kanmah kha hruaitu sinak siloin dunglam sawn i thluntu tha, bawmtu tha tla kan si thei ding kha tupi harsatnak tumpi kan neimi cu lungrualnak trust rinsan awknak ding kha kan build up ding kha thil harsa si sinan a cang thei lomi si lo ti kan zum a cang theimi si ti kan zum ruangah a si. Cun demographically in leitlun pumpi kan ṭhekter tikah tu cu technology ṭhat ruangah olten kan pehtlai theimi si. Global meeting kan tuah thei, video conference kan tuah thei zo tikah cumi pawl ka tampi in bawm. Europe ah, Australia, New Zealand ah, ramsung Burma ah, USA ah kha pawl hmuahhmuah kha pehtlai hnaṭuan tlang ding kha modern technology thawi very advanced practice, practice kan hman ṭul. Cumi kha challenge tumpi kan nei. Cun kan focus mi kan Chinmi tu hi ramleng thlengmi pawl hi basic need ah kan ṭul tuk. Ei ding bar ding inn le lo ah. Cumi kha common cause mah i ṭulmi tantan mai AI rori kha Senpi vangtlang Chinmi zate ṭhannak dingah kan ṭuan tlang salam an nei timi kha nasten camping kan tuah ṭul kan mipi pawl kha tel thei dingin mah le pumpuarnak lawng hawl loin kan politician pawl khal kha mah i lalnak thuneihnak lawng hawl loin Senpi vangtlang Chinmi zate hrangah the common cause hmalam saupi Boisu ra lo li lo salen thousand years leitlun kan um lai ding cumi ah hrangah foundation layout ding kha politician pawl convince kan tuah thei tul ka challenge tumpi si ve. Cun ramleng ah thlengmi leadership ah atu hi kan Laimi pawl cu kan leadership khi tampi cu kum 50 kum 100 a tlai zomi leadership model i hruai rero mi kan si. Modern technology thawn modern education 21st century i leadership model kha tampi kan practice te ding a thupi kan kan hlawhtlin thenak ding ahcun professionalism ah kan niam tuk lai. Meeting ti le tlai ring ti vek kan tom tuk kan um te sinak title lawng a duh tom tuk kan um lai. Cumi kha professional ah practical in tampi ke kan kar ru challenge tumpi kan nei ko. Cu pawl cang thei lo si lo cang thei mi si. Cun Chinmi tampi cu kan mipi tampi cu fara harsa ma ei ding hall pumpi hrang lawng ruat an si tikah far behind the world leitlun dunglam ah tan tami kan si tikah i global level tlan zomona kan mipi pawl kan mifim mithiam pawl sawm khawm in hei hna kan tuan tlang ding tiah leitlun global resource mom kha hmang thein UNO seh government pawl foreign government pawl USA UK pawl le ramsung ramleng i resource kanmah Chinmi lak in seh international resource hmang hmang in Laimi Chinmi pawl kan tu kan thuan thu kan ṭulmi pawl kha i solution kan pian ah phisin ding khan kan zate kan ṭangtlang i hmantlang ding kha harsatnak tampi cu kan nei ko. A cang thei lomi si lo ti kan zum ruangah a cang theimi te kan zum ruangah a si. A olmi si lo mi nan tuah ṭheo zo ding sana harmi si ko nan kan zumnak ah Pathian zumtu kan si tu na cun Pathian zum in bawm ding i a cang thei ding kan san ah thuanthu thar kan tuah ding timi kha kan ngan ding. Kanmah thuanthu cu Chin miphun thuanthu Chin miphun pawl ngan ding si tiah kan zum. American pawl si lo, Kawl pawl si lo, India kala an si lo, kanmah Chin miphun pawl in atu san minung pawl in tuisan hmailam ah ra lai mi generation hrangah a new history kan ngan tlang ding timi kha kan zaten ruahsannak kan nei, zumnak kan nei. Cucu harsatnak tampi lakah kan tumtahmi si ti kha tawte ka sim ding mi tampi ka lungawi. Lawm, Dr. Thla. Thil ṭha timi hi fawi tein tuah a si bal lo. Luatnak timi cu thi bak nunnak pek a si. Vawleicung thil paohpaoh a ṭhami cu aa dih. Sianu zong nih hin hana tampi tawn ko lai timi hi kan ruah cia, kan theih cia cang. Cu kan tonmi harnak a va si hnga ding cu number one, keimah timi hi Laimi kan tam tuk. Keimah nih ka tuahmi si. Kanmah kan ngam bik. Keimah, keimah, kanmah, kanmah. Keimah le kanmah hi hi sehnaw ca dawngkhantu ngan bik salai kan theih cia. Kanmah kan theihter ṭung lo, kanmah kan hngalhter ṭung lo ti bantuk pa can cu duhnak hi kan caah dawngkhantu an si te lai. Number two, kan holh, kan miphun himnak nakin kan holh hi biapi kan chiah. Chin miphun hi holh ruang ah hin miphun dang kan kan ruah sual tawn. Kan holh hi holh hi kan identity si lo chim ka duh. Holh than lai. Kan holh hi kan identity kan identity si lo timi chim ka duh. Mah cun kanmah holh timi kan vun lawng te lai i amah holh timi khi kan vun phan te lai caah tui fiang chim ahcun thil ṭha cu a har dih caah khan kanmah zong unity a tampi um ko lai. Zei ruangah unity a rak duh lo i anmah tili hme te ah hin a rak i nuam tam tuk cang. Tili hme te ah shrimp shrimp kha cang Kaikuang. Ngaikuang. Ngaikuang bantuk tein Ciupa hi an i nuamhnak hmunhma a tam tuk cang. Mah an i nuamhnak hmunhma te kha an kal tak khawh tikah cun tlamtlinnak hlawhtlin am te ko lai i peng le tlang nunui suh kha a vun kal tak tikah cun hlawhtlinnak tampi um ko lai. Thil ṭha timi cu fawi tein hmuh si bal lo. Ca kan hmai ah hin harnak tampi um ko lai. Harnak nih Chin miphun a hrawh lai maw? A hrawh lai lo. Harnak nih Chin miphun a dohkhan lai maw? Dohkhan lai lo. Harnak nih unity a kan chuahter te lai. Harnak nih Chinism a chuahter te ko lai timi hi mang hmanmi cu si. Ka lawm. Si, ka lawm tuk. E, a lengleng te tlawmpal te ruahnak a vun kan vun ngeihmi cu zei atu ah Chinmi lakah Zomi kan si aa timi zong khin um ve. Mah hi tah donkhangtu thil an si lama. Cu dih cun ka vun hal lo hna lai te kan a ran deuhnak kan vun kal le Chin National Organization pi derh ding ah organizing committee hi minung 15 nan si. Tahchunhnak Europe chung ahcun Europe chung in aa telmi cu kan pa vei ah nan Ceu Mang te Salai Ceu Mang a si. I khati khan representative pawl kha an tlawm deuh kan te ma te hi organizing committee hi hi ta nan caah rian har an don khang tu hna hmailei nan rianṭuannak a hartermi thil a si hnga maw? Tam deuh zong in tahchun ah Europe chungpi lawng si loin Denmark, Sweden, Norway ti deuh hna khin tah nan rak tuah lonak te hi pawl hi tah tu thil an si hnga maw? Mah pahnih te kha hmasabik ah vei ne Dr. Hre nih khan kan let ta lo. Organizing committee cu tampi sile hnaṭuan tlang a har sawn i ti. Minung malte in a ṭuan dan kan thiam ding lawng kha tipi mi si. Ti strategy kha fimkhur tein kan tuah ding i cumi tikah tarimna Kawlram pumpi movement tuah ding ah Aung San in minung 30 rak hruai zeibaw tungcik kan ti tlawng kan rak kai kan rak zir theo ti. Cule movement timi mitung tampin thok thei si lo. Minung malte in thok ṭul. Cu tikah nuam tete nuam tete in sizungzi kan tuah ding i kan feh a ṭul. Hmakat te ah tahṭhim ah meisa na muah tikah zanthing tumpin meisa na muah thok thei lo ti. Minung malte kha a thok ṭul. Vision a hlawmmi passion, tumtahnak, duhnak, ruahnak a khalmi kan feh tlang a ṭul. Tu hi kan rel tikah hmakat te ah ruahdan hrawm a ṭhehmi kha ke kan kar tlang mi si. Cutin a zom duhtu kha free to join us ziang tik lai caan khala cumi kha nuam teten sizung kan tuah ding. Cule tu cu technology a ṭhat tikah communication media ṭhai harsatnak a um lo ding tiah harsa lo ding tinak si lo i a cang theimi si ko tiah kan ruahmi si. Minung hi zatin ṭuansuak thei ding nek kan zum. Cun tahṭhimnak ah Zomi a titu pawl cu tu Zomi titu lukla nan i Zomi nan tio tiah condemn kan tuah thei lo. Matu, Zomi, Laimi, Chin, mahte duh cio kha hmin pek awk si ko. Kanmah i kan theih dan cio in kan duh dan cio ti si lo. Asinain kan zaten Kawlram ah legal in Chin State tiah international khala Kawlram khala pommi si tikah cumi ah pomtu tampi an um ko. A pom lo tu sile anmah freedom an nei ko. Tel duh lo khale zapi te nan tel tengteng ding tiah ani kusa kan piu thei lo. A duhtu pawl kha hna kan ṭuan tlang ding cimi kha na ṭuan dan a si. Tulai san ah cun freedom kan nei thei. Cunah i legal in international ah siseh, Kawlram ah siseh, kanmah Chin lakah Chin state government khala legal in Chin state government chungah Chin kan si tiah a zomtu Zomi lak in tampi um ko. Matu lakin Lai lakin tampi um ko. Mizo timi lak khala Chin government ah Kawlram pumpi ah Chin tiah telmi tampi um ko. Cumi kha nuam teten sizungzi kan tuah ding i kanmah i a thupi sawnmi cu kan miphun sinak kha a veng ah ziantin kan rak ko aw local in zian kan men kan ko aw timi si lo. Ei kan thisen sawn si Pathian in miphun pakhat in tuah timi kha kan zate hrang ah ṭhatnak si kan zate siannak do in kan tuah ding kan vision sawn kan hrawm aw thei ding in hna kan ṭuan tlang thei ding tiah kan zum mi si. Ka lungawi. Si, Dr. Thla, pe duhmi, chap duhmi na neih si cun. Na mai aa that. A um lem tuk lo. Chim duhmi cu attention-nak kha Chin miphun hmuitinh mi si bal lo. I hlumnak kha si caah cucaah cun Fiang chim ahcun Chin ka si ko i Chin ka si lo a timi cu Chin a si ko ca khan Chin ka si lo tiah an hei ti sawsawh rih mi khi va si ko i Chin, Chin ah khin kan hlum dih te ko lai. A ruang cu kan duh caah Chin kan si lo. Kan duh caah Chin kan si lo i Chin kan si Chin kan si ruang caah khan Chin ram kan um ko kan um ko i mu. Cucaah tu sa he chim ka hram ko nang chap kan lem ti lo. Si. Cun kan biahalnak zong minung pahnih nan si kan vung kal ngai. Minute 40 hrawng tin natin nazi pakhat kan luan i kan dongh lai na kan vung kal le te dang biahalnak cu kan tuah ti le lo. E namah pumpak in vei ah hi kanmah Chinmi mu ramkip ummi Chinmi kanmah Chinram ummi Chinmi sinah seh kan zate sinah biacah nan duhmi le chim nan duhmi um si ahcun vei ah um kan chimpiak u law ti kha kan sawm hna. I a hmasa bik ah Dr. Thla nih khan um kan chimpiak sawh ma di cun Dr. Hre nih khan kan pehpiak te ding khan kan sawm hna. Miphun nan dihlak cungah kaa lawm ti chim sa ka duh. A ruang cu miphun phunkhat kan si i Chin miphun nih hin ram pakhat kan nei i cucu Chinram ti a si. Chin miphun nih miphun pakhat te kan nei i cucu Chin miphun ti a si. Sihmanhsehlaw vawlei cung kan um caah Israel ram bantukin Israel ram i tahchunh ka duhmi cu Jakob nih fa 12 nei hna i Jakob nih fa 12 nei hna tikah kei cu Judah phun ka si ee, kei cu Simon phun ka si ee, kei cu Efraim phun ka si ee, kei cu Joseph phun ka si ee, tiah anmah phun, peng, tlang, area an tahchung vialte vawleicung khuazakip ah Israel an rawk. Sihmanhsehlaw miphun timi Judah phun le Ephraim phun le Simon phun le Iskar phun a vun lon ciammam mi Judaism timi ah Abraham cithlak pek an si ko cu timi an vun piangthar tikah cun Zionism a vun dirh i vawleicung mihmuh kutong tein an miphun an cawisang bantukin kanmah Chin miphun zong Khumi e, Acho e, Lai e, Zo e, Mizo e timi zeihmanh loin Abraham cithlah kan si timi Chin cithlah kan si timi hi kan lung a pem si ahcun fawi tein Chin miphun hi zunti kan nei ko lai timi ka zumh caah thil ṭha tuahnak ah hin kan dihlak a tel hram u law kan Chin miphun himnak caah kan Chin miphun ṭhanchonak caah Atu ah kan boundary hna zong khi zohchun kan hau. Kan customary law zong khi zoh kan hau. Chinmi cu Chin miphun kan him maw? Kan culture a him maw? Kan holh kan ca, kan holh le kan ca a him maw? Kan ram a him maw? Timi ka si. Chin miphun le Chinram himternak caah CNO ah hin kan dihlak lungrual tein ka kan hlan khawh ding hi Pathian nih a kan duhpimi a si caah Pathian duhpimi ah hin kan dihlak kal hlan ding ah Khrih min siseh, Chin miphun min siseh, kan dihlak kan sawm hna. Ka lawm tuk hringhran. Doctor, kan peh piak la. Okay, the CPage media team siseh, ti online rak ngaitu nan zate para lungawinak thu lungawi tu ka sim dui atu vekin technology a thai Pathian in caan than pek ruah kan tong thei. Dr. Thlau sim zo vekin kan zaten miphun ah Chin pakhat kan si. Pathian pakhat a biami le mission pakhat kan nei cumi cu kan zatein kan thuanthu tuah ṭha ding kha ṭuanvo kan neimi si. Cun ah tu ah kan i i tawk a thawktu pawl i kan fim cuang ruang a si lo. Ram miphun kan dawt hlei cuang lo. Kan zatein miphun kan dawt ṭheh. Kan zatein ruahnak kan nei ṭheh. Cumi kha a tik cu a thleng ruangah kanmah kha Pathian in hmang hmaisa si men a thawktu men kan si. Cu a ṭuantu taktak ding cu kan mipi zate kan ṭuan tlang lawng a si. Leitlun thuanthu a um dah lomi Chin miphun lakah international ah USA lawng hmanh ah thong 70 lai kan um. Europe ah, Australia, India, Thailand ah, ramsung ramleng ah, curuangah tu globally miphun pakhat sinah kan pehtlai lo silen. Tu America tui social organization ah Zomi innkuan pawl an Falam pawl an Chin pawl pinti Hakha le Thantlang tawng dang matu abdang dang kan nei che biaknak ah social ah kan pehtlai thei nawn lo kan fate pawl miphun pakhat si man thei nawn lo ding. Cu tikah tu hi kan mah in thuanthu ṭha tein platform ṭha tein kan tuah lo li lo silen lamzin kan sial lo silen kan fale pawl an hlo ṭhe ding. Cumi si tikah kan zaten ramsung ramleng ṭangtlang in miphun hlo kan si ding maw kan ṭangtlang ding maw timi lawng kha hril ding kan nei. Kan i kan fim ruang kan thiam cuang ruang a si lo. Kan zaten kan ṭangtlang ah cu thuanthu i leitlun thuanthu le kan miphun thuanthu in a thlenpimi ah Pathian in kanmah hmangin ṭuan duhmi a nei timi kha kan zaten kan ruat cio u. Cun ziangtin kan feh ding kan hruai ding timi kha kanmah in kan tuah si loin zapi ruahnak kan sawh khawm i la khawm in tui thlariat sungah kan tuah dingmi kha si. Cun upa nauhak tim lo fimnak neimi ruahnak neimi theihnak neimi thuanthu theitu hmailam ah ruahsannak neimi pawl zumnak neimi duhnak neitu kan zaten kan ṭuan tlang ding leitlun pumpi pehtlai ti kha ka lo sawm duhmi si. Kan palnak um sile in rem ula cun nan theimi thil ṭha tampi kan suah tlang hna kan ṭuan tlang pei kan miphun thuantu kan mai ṭuan ngan ding ṭuanvo kan nei. Kawl pawl si lo, Kala pawl si lo, China pawl, American pawl an si lo. Chin miphun thuantu cu kan mai in kan ngan dingah Pathian i ṭuanvo in pekmi si. Miphun pakhat ah Pathian ret vekin kan zaten lungrualnak, dingfelnak le hnangam dai tein ṭhansonak leitlun tlan zong ah dungah tan tami si loin midang i zohso tlak, upat tlak miphun kan si thenak dingah Pathian min sunlawitu le miphun thuanthu tuah ṭhatu kan sinak kan zaten kan ṭuan tlang ding ti kan lo sawm deuhmi si tampi ka lungawi. Pathian thluachuah lo pram seh. Siseh, ka zon ah Dr. Thlaur Bawi siseh, ka zon ah Dr. Hre Mang siseh, nan cung khan lunglawmnak tampi kan nei. Tu ah Chin miphun nih kan herh tukmi organization pakhat nganpi nan kan derh piak tikah Pathian nih lam in hruai ko hna seh ti kha hei ka zon ah CM Phei Sung nih kan in duhsak piak hna. E hmailei caan zong ah khan hi bantuk in biaruahnak caan ṭha kha i tong ṭhan kho te usih ti kha ruahchannak kan ngei i kan caan a rem si ahcun ve ah sadu kan thah ko. E hika zawn hmu a rak kan lengmi Chin media page hawikom u le nau nu le pa vialte hna te nan cungah kan i lawm tuk e kan biaruahnak cu hi vial hin kan donghter lai. E keimah ka min cu Salai Van Neih Thang ka si.